صباح الخير البنات وشاكم سافا vous allez bien. J'espère que la semaine تاعكم بدات بخير ان شاء الله وتكملوها على خير. Bon voilà, je vous ai promis sur un des groupes une teinture صبغة الشعر mais 100% naturelle. سامحوني بطيت شويه باش حطيتها الله غالب ما قعدتش. Donc اليوم ان شاء الله je vais essayer de vous poster la vidéo. Alors واش لازم تعرفوا على هاد la teinture. La teinture هادي elle est 100% naturelle. C'est une plante. ما فيها والو zéro produit chimique. كي نقول zéro c'est zéro. D'accord. Ce n'est qu'une plante. هادي la plante le produit هذا اسمه en français l'indigo. عييت ندير دي ريشيرش باش نلقى حنا عندنا نقولوها بالعربيه كيفاه اسمه باش نولي نشريه من هنا ما لقيتش. عييت جي في دي ريشيرش رحت عند مزابيه رحت عند هذوك والو ما تو سكو جو سي كو بالك تاع لا بوتانيك الا كانهم معنا في الجروب يقدروا يعاونونا سيل بلاي. لا بلانت اسمها لانديغوتيي l'indigotier. Et puis, voilà, la matière, quand ça se vend, c'est l'indigo, la matière finale. Alors, واش لازم تعرفوا على هذه la matière. أول حاجة كما قلت لكم c'est un produit 100% naturel. 100% naturel, donc ما عندكم ما تخافوا منهم. Par exemple, اللي عندهم des allergies من les teintures, اللي عندهم je sais pas, les femmes enceintes. أنا personnellement كنت نصبغ بها وأنا enceinte. Toute la durée de ma grossesse كنت نصبغ فيها malgré كان عندي بزاف لي cheveux gris donc كنت نصبغ souvent. الحمد لله ما صار لي حتى شيء، ما صار لمون بيبي حتى شيء، ما كاين والو الحمد لله. alors كيفاش on l'utilise هاد الفكرة هذه. اول حاجة ما يتحطش وحده، هذه لا بون نوفيل. donc كي ما يتحطش وحده vous allez un petit peu économiser على le prix. تاني حاجة أنا هنا ما لقيتوش يتباع دونك نجيبو من فرنسا. à chaque fois ندير des commandes كي يروحوا عباد en France on me le ramène et moi je l'utilise. مع واش يتخلط مع الحنة، يتخلط كيما نقولوا حنايا كيلة بكيلة. ça veut dire كان حطيتي مغرفة تاع لانديغو حطي مغرفة حنة يتخلط مع الحنة. mais mon conseil c'est que la première par exemple البنات حاجة أخرى اللي راهي مدايره لي ميش ولا دو بلون ولا ايفيتي لازم يكون شعرك مازال ناتورال باسكو كان ديري نقولوا كان ديري فوق دو بلون ولا تخرجي سنفوره تخرجي زرقاء ولا خضراء ما ديريش. ça veut dire سني حتى تروح لي برودوي اللي في شعرك وقصي وي تو سا كي يروح لتما ديريه باسكو اي صرات لي بيرسونيلمون malgré que قلت لها كوافيز قلت لها شوفي اني مدايره في شعري تال برودوي اسكو تقدري تصبغي لي دايور دوكا وليت فوس بلوند قلت لها اسكو تقدري تصبغي لي اون بلوند اي تو سا قالت لي هيه فينالمون والله هي البنات خرجت منفوره من عندها. vous savez que j'ai eu les cheveux bleus ou la vert je sais pas c'était une couleur un petit peu bizarre pendant un moment. alors je me suis coupé نهار هذاك les cheveux en coupe très très courte تقدري تقولي coupe garçon وعجبتني روحي. enfin merci à elle درت une coupe très très courte et voilà باش قدرت نحيت هذيك الزروقه والخضاره. alors s'il vous plaît اللي مدايره دي ماش une teinture claire et tout ça ما ديروش حتى يروح كل شيء قصوا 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 قصوا. première application كي تنحي عليك هادو لي برودوي كامل première application je vous conseille de faire الحنه صح وحدها. نقولوها اليوم ديري الحنه علاش باش ديري اون باز ديري اون باز. اليوم درتي حنه نقولوها اليوم الجمعه ديري الحنه وحدها وشلي tu vas remarquer بلي الشيب حيخرج bien sûr orange كيما تاع nos grand-mères. درتي اليوم بالجمعه لا باز غدوه بالسبت ان شاء الله تنوضي qu'est-ce que tu fais كيلا نقولوا هلا درتي سا ديبونتي بيان سور طول تاع شعرك نقولها ديري زوج مغارف حنه وزوج مغارف انديغو ولا درتي ثلاثه هكا وخلطي بالماء الدافي بيان سور. كي تخلطي بالماء الدافي
كيفاش تكون لا تكستور هوموجين، سيتادير تخلطي ما تكون يابسه ما تكون جاريه تسيح، تكون دون مانيير تقدري تابليكيها بالبانسو وما تسيحش، ماشي كي تحطي فوق راسك طف الشيء اللي تحطيه يسيح، نو تكون ابان تمدلك الطوع باش تابليكيها، ماشي يابسه وماشي. حاجه اخرى البنات، هذا mon premier conseil c'est d'appliquer la première application تكون حنة. دوزيام البنات كي تبلوا بعد الحنة لتمتم ديروها vous avez 10 minutes. شوفوا لو برودوي هذا لا بلانت في لي 10 minutes تطلق هذاك البرودوي تاع الصبغه هذاك تطلقوا اون فورس. مانيش حنقول لك في 10 minutes هذيك صبغي كلش راسك، نو حنقول لك مع تخلطي اصبغي وبداي ديما بالقدام، علاه من القدام باش يا ربي يطلع لك ويطلع لك مليح. و essaye de couvrir bien les cheveux blancs الصغار هذوك كوفريهم مليح مليح مليح. دونك مع تبلي اصبغي، ماشي تخليها طيشي كي الحنه هذيك نورمال وتصبغيها تو ماما، نو ما تصلحش باسكو لي بروميير 10 minutes هما اللي يطلق فيهم لو برودوي تاعهم الصبغه. vous allez remarquer مع تصبغي بعد ما تبدا فوالا مع تبلي اصبغي ديري شعرك كامل. هذا c'est mon deuxième conseil. Mon troisième c'est de couvrir avec un tissu ماشي مع بشكارة ولا l'aluminium, non, parce que ça peut provoquer une petite irritation. مع كان عندك نقولوها un tissu je sais pas moi مليح بيض، علاش باش تشوفي بلي قاعده تطلع un tissu بيض هكا يكون نظيف في تو سا، غسليه خليه غير الشي هذا مع تصبغي طق لمي شعيراتك في هذاك الكتيتينه هذيك نظيفها. Tu restes surtout la première fois 2 heures minimum. Oui, malheureusement, c'est un produit naturel. يطلع بعقلو البنات، خليوه بعقلو. Ça sera un petit problème اللي عندهم les migraines, surtout في الشتاء. Mais ça leur pose pas de problème يديروها. Donc, قلنا première application حنة وحدها. Deuxième, vous appliquez normal. Vous couvrez avec un tissu, minimum 2 heures de temps. On peut dire maximum, ماشي minimum. Minimum تقدروا ديروا ساعة ونص هكاك. Vous pouvez chauffer, c'est un produit naturel à 100%, ne vous inquiétez pas. Mais vous pouvez le tester quand même. La première utilisation à l'aide-com ou à la jebhatkom, on ne sait jamais. On sait jamais parce qu'il y a des gens qui sont très très, je sais pas, disposés à des allergies. جربوا quand même. هذه هي donc voilà هذه هي la teinture naturelle كما قلت لكم اسمها l'indigo. Vous pouvez faire des recherches. Vous pouvez faire des recherches. Anna personnellement je la ramène de France. Je la ramène de France. Ça dépend, vous allez me demander à le prix. Ça dépend كل مرة كيفاه. علاه كل مرة كيفاه parce que tout simplement c'est pas moi qui les achète. C'est plusieurs personnes منين يروحوا يشريوهم لي. Ça dépend de leur déplacement. يتباعش partout هاد le produit. Mais ça dépend de leur déplacement كي يروحوا. Ça dépend كل مرة كيفاش يجيبوها لي 6 euros 7 euros 8 euros مرة حتى جابوها لي 10 euros parce que ces personnes-là se sont déplacées un petit peu loin de leur point d'habitation ولا. هذه هي البنات. Si vous avez besoin de conseils ولا même de ramener le produit قولوا لي نجيب لكم. Y a pas de problème. Ou là de conseils d'utilisation تاني vous pouvez m'envoyer en privé ou là sur le poste. En tout cas واش حبيت نقول لكم باللي croyez-moi le résultat il est superbe. Je l'ai utilisé pendant نقول لكم 3 ans peut-être, je sais pas, 2 ans. 2 ans ou 3 ans. 2 ans ou 3 ans. Wallah, je m'en plains pas. Je m'en plains pas du tout. Je suis une adepte des produits naturels. نشتي les produits naturels. Je cherche toujours des solutions pour باش اي produit de beauté surtout اللي يستعمل في الوجه وفي الشعر ماذا بيا يكون naturel. C'est-à-dire اي produit
qui touche le corps ou là, madabia يكون naturel. Et puis c'est des produits qu'on trouve pas facilement ou ماشي مضمونين. Mais هاد le produit البنات راهو 100% naturel. Ne vous inquiétez pas. كي تشروه كي تلقاوه c'est-à-dire ما تخافوش surtout si c'est une marque ou là vous pouvez l'acheter bien sûr achetez-le d'un magasin sûr ou là comme j'étais pendant 3 ans le résultat c'est le résultat la couleur c'est un châtain foncé qui vire vers le c'est un châtain foncé, c'est pas noir, c'est un châtain foncé. Voilà. Moi j'avais une base noire mais j'avais beaucoup de cheveux blancs. يجي على الكيف والحنة n'oubliez pas qu'elle traite les cheveux. انا personnellement خرج عليا كاين يقولك تشيحي tout ça انا ساعدتني وكان شعري طوال ليه طوال. هذه هي je vous dis à bientôt. Si vous avez besoin de conseils ou là, je sais pas des questions, postez-moi. Allez, bye bye, je vous dis à bientôt. Filamène, au revoir.